Karbi tangte Karbi pu athepi enponsi PGR VGR kachesong amede kangthurthuji aphan penap Paipai niphai 6 arni puthot chesong dengponthupo. Karbi Anglong aron re pen kedo jasemet pet PGR VGR alongle along kedo keche kebe akhei atum aphan tharlevek nangji pu akachesong kedamtang arni penta chesongbom vangbomsi puthot penap Paipai achiklo niphai 6 arni Karbi tangte Karbi pu mate Karbi a-ok avi binong pulote kachesong hongjai along vang-ennon pusi ningjepon. Lapen Karbi Anglong nimarli mate so-arlo atum ke un-an atum ke kachesong along nangchetodun pen kachesong amede kepathurthuji aphansi Karbi Anglong Women Justice Forum mate KAWJF atum pen kachiningri padopon. Lasi pini ilitum nangtum athengno pen kan Karbi arat aphan kachiningri mate kapachinipon alamthe abang lapu helo. Ilitum kadokave ta chinilo mate Karbi Anglong arat ta chinilo, Phelangpi lapen Uttar Borbil along kedo jasemet PGR VGR alongle aphuthak ilitum ajak dengklum film nangchesongbom vangbomlo. Phelabangso kachesong abang ahokpet abang pini Karbi Anglong Autonomous Council atum setame Karbi arat aphan langplotsi kapachuncheji pu labangso angthek phi nangpaklangbom. Si lahaihui itum ilitum kadokave ningduk chepaklangsi ilitum kachesong labangso asai angdeng abangke ilitum aphong aphong setame dengponlo. Lapu-an angthaksi ilitum kedamtang Phelangpi along pusitame Karbi Amei pu isi rat chetopak labangso amei setame ilitum chophaponlo. Haladak setame Karbi arat nangchetodun pen labangso amei ardi nangpidun abangke ilitum aphan abangke lake pini arni setame ilitum ning kachethe do je Karbi arat pini kadokave ta khei a-sentiment mate khei apharman karjap thip labangso angthek abangke pini dolang. Son thakthaksi pini Karbi Amei jutdet pen aphi setame ilitum labangso kachesong angthun abangke penap Paipai 6 arni pu setame Karbi akachesong pu athepi en pensi PGR VGR alongle tharlilitik labangso kachesong abangke ilitum pangchengpon-ikpo, labangke dak Diphu Rongnihang along phi, along klang along phi ilitum abangke chesongpon pedopo. Si labangso kachesongpon along pu setame pini nelitum kipu kangtung abang lalo, pini dhorom chipupe lapen party chipupe pin pen Karbi tangte Karbi mate Karbi a-ok avi kedo atum an abangke labangso kachesong along vangpet pen chesong rappet arjap thip phi ilitum chesong nangji pu abangsi ilitum pen abangke chiningri padikrimlo. Jongsi ilitum labangso Karbi akhei akesung jongsi ilitum pejokdun thekthe, itum alongri jongsi ilitum pejok van thekthe pulo tangte ilitum Karbi pu kachipu nangji a-ot amatsi avelo pusi ilitum abangke jongdaklo. Lapen alam abangke lapulo, ilitum labangso kachesong ta lake ilitum jongjong ale lapu kali, komane party ale aphan lapu kali, Karbi hai nangji mate Karbi akhei atum rengdok rengni ilitum alongri along longle phelang pen chenglok ilitum cheraikom unji mate un nangvekji pu labangso akemang abang ilitum along ke thirthip dolo. Lasi kadokave solangdo Karbi arat atum setame penap arni ilitum kachesongpon labangso ajai mek along abangke nangtum hem asai 30,000 setame labangso asai along abangke kachesong amede kapathurpon long, kapathurpon thekji along abangke nangtum akerap kenangsot, nangtum ajakong kenangsot lapen ilitum khei kachesong haihetik abangke ilitum setame kachesong abangke ingtonpon nangne lapen ington nangne. Mate ilitum la jokvan vetik abangke ilitum arjap thip pen do nangji abang phi ilitum abangke chiningri ingtung. Lapen neli kaningjeji pu setame pading o-e, lapen jasemet pet Karbi Lo Charli Asong pu setame pini Karbi Rong Asar Amei atum pen kapangrumpon thek abangke ilitum choro parpiklo, labangso kapangrumpon thek abangke ilitum setame dengponlo. Tebon seta pini Karbi Lo Charli Asong ro pho atum ta jongsi kachingrum angthek chepaklangji pulo tangte lake penap amei along phi ilitum abangke cheklangdak nangpo, dak ke pini nangli komane party affiliation a-case komane pini kopulong pupo self interested aphan jongsi pini pulo tangte labangke karjap pulo tangte labangke ilitum akhei angthek mate khei aphan karjapji a-meaning amatsi avejaji. Lasi neli kachiningri abangke lalo, chekra atum kabor-i pen labangso KSA ro pho chingrum nangji pu ke ahoklo seta pini khei a-issue mate khei a-sentiment along jasemet kachesong amede kapathurvek nangji abangke lake KSA atumlo. Lasi ro pho KSA atum setame chingrumpet pen do nangji pu along pulo tangte kachesong angthek abangke lake penap pen amatsi itum pangchengrap pen nangpo. Ilitum keklem kedam kadokave ta jongsi eklaivet klemponlo pulo tangte lake ke Karbi Lo Charli Asong setame chingrumvekpo. Lapen pini Karbi Rong Asar Amei atum ke pini rong rup kachari atumlo, rong rup kachelang atumlo, kejapon atumlo pinak apot, alanglitum ta ilitum Karbi Lo Charli Asong atum ko-an ma det longri aphan kachinghon ke alangtum ta labangso abang kachinghon. Si KSA atum kachesong chot aphuta kali, Karbi arat kachesong chot aphuta kali, Karbi Rong Asar Amei atum sitame labangso amei along abang ke vangsi chesong rap nangji. Jongsi alanglitum ta komane arimunjong along kandunde pulo tangte, jongsi komane arimunjong along jongsi alangtum ta kachetervar dun mate kelang kaparsep dun pulo tangte labang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong aphan kapangrum ta ale avedaji. Lasi kapangrum ke mepiklo, seta kachesong along ta alangtum ta isi khei longri jongsi chinghon duk pulo tangte lake ilitum along klam along abang ke vangpet pensi chesong rappet nangpo lalo. Lasi tangte lake chingrupet kachesong pen anpar ke kaprek ajakong ke ave pu ilitum kadokave ta chini. Lasi nangtum media korte atum athengno sitame nelitum pen pachini abang ke lalo, puthot ruithule thot asonlo, Karbi solangdo arat do-an abang ke lake Karbi akhei akesung pejok vanve tik abang ke ilitum chingrumpet chesong nangji lapen komane ilitum labangso kachesong abang lake komane political interest aphan kali, komane jongjong ale aphan kali, lake det raikom, ilitum det longri karaikom aphan si ilitum abang ke labangso kachesong abang ke arjap thekchot lapen ilitum kadokave ta munthilo lapen checharlo pini Karbi Anglong Autonomous Council ke pini ilitum amen kachi-irdun, Karbi Anglong Autonomous Council pu kachi-irdun ta lake therak ame alam si nangmandet. Karbi Anglong Autonomous Council kalidet ra kona aso Autonomous Council pu nangmandetlo. Kopi apotlo ma pulo tangte pini ilitum a-Karbi Anglong along Karbi akhei amena masi bang aso akengpak aber si ilitum ke kedodun nang asonsi thek damlong. Lasi lapen anpar ilitum akhei aphan kopai kelangno pu abang ke ilitum ke avedetlo. Lasi labangso akejok van mate khei kapahaiji aphan abang ke lake pini nangli neli pu chejongji pin pen pini penap ilitum labangso PGR VGR tharle vek nangji pu labangso kachesong along abang ke vangpet nangpo kadokave ta. Lapen ilitum ihutur aphan si kachedan apot, ihutur aphan si perem nangpo, lapen Karbi akhei ihutur komat ma penap arni si ilitum abang ke lake jongdak nangpo mate dak kachesong nangkachesong nangkekham khedun atum an sitame ilitum abang ke lake pangthek nangkokpo pusi nelitum abang ke pachinilo. Nelitum aphai abang ke ilitum lakha dam un-e. Lake Karbi a-ok avi kedo an atum abang ke lake vangpet nangpo. Lapen vangpo sitame ilitum abang ke ning chethelo. Lapen ilitum labangso ainghap abang ke lake anuttin a-Karbi aphan sitame ilitum ke kangputang si bikoklo. Dhorom chipupe, party chipupe si ilitum abang ke labangso ainghap abang ke ingpulo, ladak ke party, all party, rat chari asong atum sitame dak ke vangmelo. ASDC punon, CPIML punon, BJP punon, Congress punon, kadokave APHLC punon, labangso issue ke lake komane ASDC issue kali, APHLC issue kali, BJP issue kali. Lake Karbi akhei issue pinak apotsi dak ke kadokave aphan ta labangso ainghap abang ke ilitum ke kethotanglo. Jongsi vanghaidet pulo tangte labang ke ilitum ke penap, ilitum kachesong along abang labang ke waidak klarsa pen jong nangkokpo labang ke. Lapen kekham khe jongsi do pulo tangte lake kevangjilang apor abang ke Karbi akhei ahotur pu abang ke ilitum abang ke lake pangthek nangkokpo. Itum kachesong ahong klam along pen pini nelitum Karbi Anglong Women Justice hoi pen kapachinidun kangtung mate kethandun kangtung ba kachiningridun alamthe ke lahelo. Karbi Anglong nirep nitur kedo a-Karbi atum an jongsi Karbi avi dolang pulo tangte so-arlo do-an setame edon pen inut punon ba rong isi pen bangkep punon ba ingkoi punon nangbar ra nangchesongdun lote mesenji. Nelitum methang methang asai, hem asai chitikang pensi nelitum ta ladak nangarjapdunlo. Lasi nanglitum Karbi Anglong arlo kedo animsopimar ba sarpimar do-an seta nanglitum sai suri do seta penap arni abang nanglitum che-o tekang ra labangso kachesong ahong jai along nangchetongdun asonte mesenji pusi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen nangchiningridunlo.